sterolety. Obce ciało. Widzeniem będąc czystym, co widziałem? Dziewczęta. Twarze jasne i co zapowiadało wieczór. Wszystko gotowe jak odświętny. W noc wyruszały grupki młodych ludzi. Żadne powstanie, zbrojny czyn. Chłopcy i dziewczyny. To będzie dobra noc. Zapach perfum, obietnica uścisków i spotkań. Jak drżący ranek, nim słońce pociechę ześle nocy, jak źrebie zachłannie wdychające tajemnice mroku lub lepki pączek, zapowiedź wydarzeń, prolog, wyczekiwanie aktora za sceną, wymachiwanie boksera przed walką i jednak niechże będzie młodzieńca przed spotkaniem z panną. Pana młodego pod koniec wesela, kaprala bombardiera na widzenie z żoną, więźnia na pryczę, głodnego na obiad, lekarza na pacjenta, czy gwoździa na obraz. Widzeniem będąc czystym, to odczytywałem, brodząc pomiędzy nimi, ulicami, miastem w poniedziałek koło 18. Załgany przecie, bo się wciąż wciskało w widzenie czyste obce ciało. Gdyż ja nie spieszyłem nigdzie, ja raczej jastrzębim trybem wypatrywałem miejsca, by nagle skrócić dystans. Lecz z bardzo wysoka, z daleka to widzenie moje odsunięte było. Ja się nie spieszyłem nigdzie. Zapewne bitwę swą stoczywszy już w przódy. Nie wcale beznamiętnie patrzyłem na ich ruchy, mimikę, słowa, gesty. One mnie już nie niosły i nie dotyczyły. Byłem jak ten, co patrzy z drugiej strony, bo sny się spełniły, a z nimi życie przeszło i się układało jak długa, płaska równina. W dali może światło, lecz tutaj wokół, jak w jakimś półmroku, co ciężar jakiś każe dźwigać wokół, tak, ciężkie spojrzenie. I do domu droga daleka, lecz zapamiętana. Bo większość rzeczy wraca do mnie, jak zadana rana, jak refren, powtórzenia, echo, jam ciężar, a oni lekkość, spełnienie, nadzieja. Osadza się w powietrzu kształt i zaraz wietrzeje. Chciałem im coś powiedzieć od siebie, widzeniem będąc czystym, które zawiść osnuwa i smutek, lecz nic nie mówiłem, tylko się gapiłem. Tak, to widzenie obce ciało.